Xib fwb ntes nab zog. Koj lub nab zoo, koj puas ev hnab tau? Saib saib. Ua koj kab tau koj na. Nab, hnub no mas tuaj ntes nrhiav tau nab thiab. Tais lub taub them na, tais ces tais ua cas ib tug pab kiag li. Twb tsis pom lub qhov. Nab, nrhiav nab no, nab tau lawm. Ntes nab. Ntshai tiag. Nab ris kab tau. Ua ko xwb no, npav ko xwb. Tus no tej puas muaj tsib caum txiv yog a. Tso kiag ntawm, tso kiag ntawm yav twg. Ua mas xa ua dej tsaws npoos na. Koj tuav tab hais tias no tseeb na. Ib tug nqa coj hnab. Muaj nab ntim hnab. Nab nyob hauv no ntawd ntab. Nws muaj tau os, ntim rau hnab tau os.